Wel, noswaith dda iawn i chi i gyd, a chroeso mawr iawn i chi i Sesiwn y Gweisg o Babell yn Eisteddfod Amgen, gyda fi, Hywel Griffiths yma yn Llanbadarn Fawr, ac Eurig Salisbury draw wrth droi'r rhyw Penglais yn Aberystwyth. Ymddeiriadau bod ni rhyw 10 munud yn hwyr yn dechrau, mi benderfynodd y we yn Aberystwyth beidio gweithio ar yr eiliad dyniadfennol pan oeddwn ni'n barod i fynd. Felly diolch yn fawr iawn i chi am eich ymynedd ac am aros gyda ni. A dyn ni'n croesi bysedd bod yr elfennau technegol yn mynd i barhau'n iawn am yr hanner awr, 3/4 awr nesaf yma. A diolch yn fawr iawn i Dafydd am ei help technegol hefyd i gadw ni fynd. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno gyda ni heno, unau ar Zoom neu ar Facebook, a gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iach ac yn ddiogel yn y cyfnod yma. Felly mae sesiwn yma heno yn ddau beth yn edrych gwir, sef sesiwn cwestiwn ac ateb a lansiad hefyd cyfrol hir-ddisgwyliedig Eurig o gerddi newydd, sef Llyfr Gwyrdd Ystwyth. A gyhoeddwyd, a dyma Llyfr Gwyrdd Ystwyth yn fan hyn, a gyhoeddwyd gan gyhoeddiadau barddas. A fyddwn ni'n clywed ambell i gerdd o'r gyfrol a mi fyddai'n holi Eurig am ei waith hefyd. Werth i ddweud ar y dechrau fel hyn, mae croeso mawr iawn i chi hefyd ofyn cwestiynau trwy'r botwm Q&A ar Zoom, a byddwn ni'n troi atyn nhw tua'r diwedd i chi gael gofyn cwestiynau hefyd. Nodyn sydyn, os ydych chi'n gwylio ar Facebook, does dim modd gofyn cwestiynau trwy Facebook, dim ond ar Zoom. Felly croeso mawr a gweithio fewn i sesiwn fach hwylus. Felly, gyntaf i gyd, llongyfarchiadau mawr ar y gyfrol Eurig. Braf iawn cael copi ohoni yn dy law, dwi'n siŵr. Diolch ti, Hywel. Noswaith dda i bawb. Diolch hefyd gen i a i chi am ymuno. Ydy, mae'n braf iawn cael copi o'r diwedd, Hywel. Oherwydd mae wedi bod yn daith eitha hir. Pan oeddwn ni gyd yn clywed am y lockdown yn dechrau, mi oedd y gyfrol yn cael ei hargraffu yn yr argraffu yn Halabont. Ac yn anffodus, dyna lle fi nhw am yn hir iawn. Tan yr wythnos diwetha neu'r wythnos cyn honno o bosib. Ges i focs fy hun yma yn Aberystwyth, ond felly mi ges i dal hi felly. Ond ges i ddim y pleser o wybod fod i yn y siopau. Felly, mae wedi bod yn rhyfedd, ond erbyn hyn, mae'n braf iawn gen i ddeud bod nhw i gyd bellach wedi cyrraedd y siopau, bod y siopau ar gau, ond ydych chi'n gallu prynu'r gyfrol ar-lein. Mae'n modd gwneud hynny erbyn hyn. O'n i'n mynd i dweud hynny ar y diwedd, ond waith i ni ddweud yn awr, mae'r gyfrol yn y siopau, ac cysylltwch gyda'ch siop lyfrau leol i holi os ydyn nhw'n gwerthu ar-lein neu dros y ffôn, ych chi'n gallu anfon copi yn y post. Llwn i ddechrau falle gyda y teitl y gyfrol, sef Llyfr Gwyrdd Ystwyth. Dilyn patrwm, os ydy dau yn cyfri fel patrwm, ond mae'n dilyn patrwm teitl y gyfrol gyntaf, sef Llyfr Glas Eurig, rhyw 12 mlynedd yn ôl. Lly dweud rhywbeth am arwyddocad teitl y gyfrol? Wel fi es i am hir i wedi gwir yn penderfynu ar deitl. Dwi'n cofio mynd i'r Wyl Gyngeneddu, i Wyl Gerallt, mae'n ddrwg gen i, i Wyl Gerallt sy'n cael ei trefnu bob blwyddyn gan barddas. Nes i fynd i'r Wyl honno y llynedd, a dwi'n cofio gofyn i bobl yn y fan yna am syniadau o ran be fysyn ni'n neud i enwi'r, sut gallai ni enwi'r gyfrol, oherwydd mi oedd y gyfrol ar ei ffordd bryd hynny, ond do'n i dal ddim wedi penderfynu ar deitl call ar y pryd. A mi ges i ambell i syniad da iawn yn y fan yna. Ond yn y pen draw, ar ôl pendroni am rai wythnosau, nes i benderfynu yn y pen draw fysyn ni yn dilyn y patrwm. Oherwydd bod gen i rhyw fath o, fel o ti'n sôn, llyfr glas Eurig oedd yr un cyntaf. Felly o'n i'n meddwl falle fysyn ni'n
dilyn y patrwm hwnnw. Ond o'n i wedyn yn meddwl, wel, os felly, pa liw, ynde? Pa liw fysyn ni'n gallu dewis y tro hwn? O'n i eisiau wneud synwyr o leia, cos mi oedd y glas, wrth gwrs, gyda'r llyfr cyntaf, yn gwneud synwyr oherwydd bod y glas yn cynrychioli pethau ifanc a newydd, felly, yn gyffredinol yn Gymraeg. Felly, dyma fi yn gwneud word search yn syml iawn, ddim mewn ffordd awynyddol iawn, a nes i jyst wneud search drwy'r ddogfen oedd gen i ar y cyfrifiadur, yn chwilio am wahanol eiriau. Ac y lliw oedd yn dod i fyny yn amlach na ffeidio oedd gwyrdd. A do'n i'n wedi sylwi ar hynny pan o'n i yn dewis y cerddi, ond mae gwyrdd a gwerdd felly yn dod i'r amlwg fwy nag unwaith. Felly o'n i'n teimlo falle bod y lliw yna am nifer o wahanol resymau yn ymwneud gyda'r amgylchedd. Mae yna gerddi yn y gyfrol sy'n sôn am hynna. Ond hefyd o ran, dwi'n yn gwybod, os di glas yn lliw dechrau'r Gwanwyn, neu falle lliw'r Gwanwyn, falle bod gwyrdd yn cynrychioli'r ha ychydig bach mwy o bosib. Hynny yw, fi'n teimlo bod fi yn fwy, mod i yn fy llawn dwf fel bardd yn fwy na'r gyfrol ddiwetha o bosib. Felly oedd hynna'n dod i mewn iddo fo hefyd. Felly, ie, nes i fodloni wedyn ar y lliw gwyrdd yna. Felly, o'n i'n gwybod bod fi eisiau llyfr gwyrdd, ond o'n i'n siŵr am eisiau rhywbeth wedyn. O'n i'n siŵr rhoi fe enw eto, oherwydd yna'n braidd yn hynna'n dybus i roi llyfr gwyrdd Eurig. Felly, o'n i'n meddwl be arall fysa'n gweithio. A o'n i'n meddwl falle bysa'r gair rhywbeth i wneud gydag Aberystwyth o'n i'n teimlo. Oherwydd bod yna lot fawr o gerddi yn y gyfrol yma, yn ymwneud ag Aberystwyth mewn rhyw ffordd neu'n gilydd. Cerddi i leoliadau ac i sefydliadau sy'n yn Aberystwyth. Pobl hefyd sy'n byw yma yn Aberystwyth. Felly o'n i'n meddwl, sy'n a fysa modd cael hynna'n rhan o'r gyfrol hefyd. A mi ddoth Ystwyth wedyn yn amlwg iawn i fi. Ond o'n i'n teimlo hefyd bod y gair yna Ystwyth yn gweithio mewn ffordd arall hefyd, oherwydd mae bobl wedi gofyn i fi dros yr wythnosau dwytha yma am pa fath o gerddi ydyn nhw. A dwi'n ffeindio fo'n anodd iawn esbonio pa fath o gerddi ydyn nhw, oherwydd mae yna gymaint o wahanol fathau, mae yna amrywiaeth, mae yna dipyn amrywiaeth mawr iawn o gerddi yn y gyfrol. A ni'n teimlo falle bod Ystwyth falle yn ddisgrifiad wedyn o'r gyfrol hefyd, bod hi'n ystwyth o ran pynciau a gawen o bosib. Ie. Wel, dewn ni nôl at yr elfen yna, falle, mewn chydig bach o ran yr elfen o Aberystwyth fel lle yn y gyfrol a'r amrywiaeth yn ogystal. Ond ti'n sôn am yr ddogfen, y ffeil gyfrifiadurol gyda'r cerddi ynddi. Siwyd profiad oedd a siwyd ysdiati i ddewis a dethol gwerth 12 mlynedd o gerddi a gwerth 12 mlynedd o waith cynhyrchiol iawn a torri lawr mewn i gyfrol? Wel, oedd o ddim yn hawdd, mae'n rhaid i ddweud. Oedd hi'n dasg reit anodd ar brydiau, ac eto o'n i'n teimlo o'r dechrau, o'n i'n gwybod bod yna rai cerddi, o'n i'n gwybod bod fi eisiau cael yr rheini yn y gyfrol. A nes i wedyn rhyw fath o adeiladu'r gyfrol o'i cwmpas nhw i'r raddau heledd. O'n i'n teimlo gyda rhai cerddi bod y bysau angen mwy o gyd-destun ar rai ohonyn nhw. A o'n i'n teimlo wedyn, wel, falle nad cyfrol ydy'r lle ar gyfer y cerddi hynny. Mae gen i wefan Eurig.Cymru, a dwi wedi bod ar wefan yna ers rhyw 2-4 blynedd bellach. A dwi yn defnyddio'r gyfrol yna, dwi yn defnyddio'r wefan honno fel lle i rannu cerddi yn aml iawn. A dwi'n teimlo, os oes gen i gerdd yn aml iawn, dwi wedi cael fy nghomisiynu i greu'r gerdd, neu dwi wedi darllen y gerdd o flaen cynulleidfa, ac i raddau heleth mae'n gyhoeddus yn barod mewn gwahanol ffyrdd. A dwi'n defnyddio'r wefan yna wedyn i roi llwyfan pellach i'r gerdd, fel bod bobl yn gallu darllen y cerddi hynny. Felly dwi wedi dal rhai cerddi nôl o'r gyfrol yma ar gyfer i rhoi nes ymlaen maes o law ar y wefan, oherwydd dwi'n teimlo falle bod angen rhoi llun i gyd-fynd gyda'r gerdd, neu rhyw hanes, neu rhyw fath o gyd-destun ynddo. Ond ni'n teimlo gyda'r cerddi yma sy'n y gyfrol, o leia bod nhw'n gallu sefyll ar eu traed eu hunain heb ormod o rag ymadroddi. Mae yna is-deitle o dan nifer o'r cerddi,
A dwi'n sôn am yr rheini sydd wedi cael eu comisiynu'n benodol felly. Yn y cefn, mae yna restr o bobl dwi'n diolch iddyn nhw felly. Ond yn gyffredinol, o'n i'n teimlo bys yr rhain yn gallu sefyll felly, heb gorfod bod ar rhyw fath o stilts neu fagle. So, felly dyna mewn byd lle mae'r cerddi mas yn y byd i na wedi cael ei perfformio ar lwyfan neu ar y wefan eisoes. So, erbyn hyn, beth ti'n meddwl yw gwerth cyfrol o gerddi erbyn hyn? Beth yw diben cyfrol o gerddi erbyn hyn, ti'n meddwl? Wel, mae o'n dwy'n pethau ynghyd mewn ffordd mae lot fawr o bobl yn gallu fwynhau a'i werthfawrogi, wrth gwrs. Dwi'n mewn cariad efo llyfrau. Mae llyfrau yn bethau anhygol o wych. Mae Cymru, yn gyffredinol, dyn ni fel cenedl yn caru llyfrau. A mi yna'n beth pwysig a gwych iawn. Mae yna le, dwi'n meddwl, i wefannau. A dwi'n meddwl bod angen mwy ohonyn nhw mewn gwirionedd. Fyswn ni wrth y modd yn darllen mwy o gerddi gan nifer fwy o feirdd ar-lein. Ond ar yr un pryd, mae cyfrol yn rhywbeth... Dwi'n gwybod, mae gwefan yn rhywbeth sydd... Do ddim yn dod i ben na chdi, mae gwefan yn rhywbeth agored iawn. Does na'm dechrau, does na'm diwedd mewn gwirionedd i'r wefan. Heblaw rhyw drefn gronolegol o bosib. Ond efo cyfrol, wrth gwrs, mae yna ddau glawr. Mae yna ddechrau, mae yna ddiwedd, a mae'n ddewis penodol o gerddi. Felly, oedd hwnna'n apelio'n fawr atau pan nath Barddas dod a gofyn a fysyn ni eisiau cyhoeddi cyfrol. Ond dwi'n teimlo, dwi'n teimlo mod i eisiau creu rhywbeth, rhyw gyfanwaith gorffenedig. Fysa bobl yn gallu mwynhau, gobeithio, i ddarllen. Cool. O ran... Mae'n sicr yn gyfanwaith, mae yna elfennau sy'n cyfrannu, dwi'n meddwl, at neidi yn rhywbeth crwn gorffenedig, a falle un o'r themau sy'n rhedeg trwy'r gyfrol sy'n gwneud hynna i raddau. Felly, mae yna lawer iawn o gerddi, fel ti'n gweud, gerddi comisiwn, gerddi cyfarch, cerddi yn ymwneud gyda teithio, ond falle un o'r, a gwneud nôl at yna mewn munud falle, un o'r prif themau sy'n cael ei awgrymu gan y teitl wrth gwrs yw Llyfr Ystwyth, llefydd pobl, sefydliadau gwahanol ac yn y blaen. Felly, eisiau ehangu bach ar le Aberystwyth yn y gyfrol ac yn dy waith di erbyn hyn? Wel, fel ti, Hywel, y ddau yna ni wedi bod yn byw yn Aberystwyth bellach ers 2001 os dwi'n cofio'n iawn. Nathon ni ddod yma fel myfyrwyr a nathon ni aros yma ar ôl graddio. Tra bod yn ffrindiau ni gyd, bron i gyd, wedi ffoi i bedwar ban. Ond dyn ni wedi aros yma a dyn ni bellach wrth gwrs yn gweithio, y ddau ohono ni gweithio yn y brifysgol. Dwi'n teimlo bod ni... Dwi'n gwybod, wyt ti'n teimlo fel hyn, wrth gwrs mae'r dre yma wedi dod yn gartre parhaol i mi bellach. A dwi'n yn teimlo eitha cartrefol yma, oherwydd mae'n beth rhyfedd i ddeud o bosib, ond dwi falle ddim yn teimlo... Hynny, dyn ni'n dau digwydd bod wedi cael yn magu hefyd yn Llangynog, yn ardal Llangynog yn Sir Gar. Ond mae gen ti, wrth gwrs, wreiddiau teuluol yna yn Sir Gar ac yn yr ardal yna yn benodol. A does gen i ddim, mewn gwirionedd, does gen i ddim gwreiddiau teuluol yn Ne Cymru. Mae'n nheulu i, mae perthnasau agosa at ei gyd yn byw yn y gogledd ddwyrain hyd heddiw. Yn hynny, ges i fy ngeni, wrth gwrs, yng Nghaerdydd, ond wedyn cael magu yng Sir Gar. Dwi erioed wedi teimlo fod fi'n perthyn mewn un lle yn benodol. Felly dwi'n teimlo falle bod Aberystwyth yn y canol fan hyn, yn siwtio fi'n reit da ar hyn o bryd. Felly, dio ddim yn syndod i fi bod Aberystwyth yn chwarae rhan bwysig yn y gyfrol hon. Dwi wedi ymsefydlu yma bellach wedi prodi merch leol o ardal Llanfarian, Rhiannon, a mae gyda ni fab erbyn hyn 4 oed llew. Felly, dwi'n teimlo bod fi'n magu gwreiddiau falle yma yn yr ardal hon. A dwi'n meddwl bod hwnna'n dod trwyddo yn gryf iawn mewn nifer o gerddi.
yn y gyfrol. Mae'r fatha tirlun a chymdeithas y dre wedi treiddio mewn i lawer iawn o'r cerddi. Mae wedi gweithio yn yr ardal yma i raddau helaeth. Ond felly un o'r elfennau dwi wedi mwynhau fwyaf am y gyfrol ydy rhai o'r cerddi sydd yn cyferbynnu gyda hynny mewn ffordd, sef y rhai sydd yn sôn am neu sydd wedi cael ei ysbrydoli falle gan dy deithiau gwahanol i bedwar ban byd fel cymrawd Gwylegelli, dwi'n meddwl, a hefyd teithiau i India. So, Mae'r gerdd hir yr awdl, felly ffiniau, a wedyn cerddi i Efrog Newydd, lle ti'n, dwi'n meddwl, yn ymfalchio ac yn mwynhau yn fawr iawn y syniad yma o deithio, syniad o ddianc ar awyren i rwle pell i ganol dinas, i ganol prysurdeb dinas. A dwi'n meddwl bod mae'r cyferbyniad yna yn ddiddorol iawn. Dwi'n meddwl os ti eisiau sôn mwy am hynna, neu... Ie, falle bod hwnna'n rhan o Aberystwyth hefyd i ryw raddau, hefyd bod Aberystwyth, wrth gwrs, yn dref fach, wledig, ryngwladol iawn hefyd, wrth gwrs. Mae'r ffaith bod y brifysgol yma yn golygu bod yna bobl yma o bedwar ban byd hefyd. Felly, dwi'n teimlo bod llawer iawn o'r byd yn dod i Aberystwyth, ond ar yr un pryd dwi hefyd yn mwynhau mynd o Aberystwyth weithiau i wahanol lefydd yn y byd. A dwi wedi bod, fel ti'n sôn, dwi wedi bod yn ffodus iawn i gael mynd ar wahanol brosiectau gyda gyfnewid fel un a llenyddiaeth ar draws ffiniau fwy nag unwaith i India yn benna, ond hefyd gyda Gwylegelli i wahanol lefydd yn y byd. A cael agoriad llygad, wrth gwrs, o ran lle Cymru yn y byd. Dyna yn y pen draw beth sy'n enharo i bob tro wrth ddod yn ôl o'r llefydd hynny. Dwi'n gweld Cymru, dwi'n gweld yng nghartre mewn ffordd newydd. Ond ar yr un pryd mae'r prosiectau yna wedi caniatáu i fi, neu galluogi i greu, i wneud ffrindiau, i ddweud y gwir, gyda gwahanol feirdd a gwahanol bobl mewn llefydd eraill yn y byd, a neb yn fwy na Siwmpwrna Chatterjee. Mae hi'n dod i mewn i un o'r cerddi sy'n y gyfrol hon. Wel, mwy nag un o bosib. Dwi wedi cydweithio gyda hi dros nifer fawr o flynyddoedd bellach. A dwi'n teimlo bod hwnna wedi bod yn fuddiol iawn i fi o ran rhoi cyfleoedd i ddarllen cerddi o flaen cynulleidfaoedd newydd. A un o'r pethau gwych dwi wedi gweld yn ei chwmni hi yn aml iawn mewn gwyliau llenyddol yn India yn bennaf ac mewn ysgolion yn India ydy gymaint o bobl eisiau gwybod am Gymru. A bod nhw falle'n gwybod rhywfaint fach am Gymru ar y dechrau, ond bod nhw wastad eisiau gwybod mwy am Gymru a chlywed yr iaith hefyd. Mae'n rhywbeth newydd iawn iddyn nhw, ond maen nhw'n mwynhau. A mae hwnna'n yn braf iawn oherwydd bysa'n hawdd iawn syrthio'r fagl o feddwl bod pawb yn y byd yn gweld ni drwy brism Prydeindod yn unig, a ddim yn ystyried ni ar yn pen yn hunain, ond mae llawer mwy o bobl o beth dwi'n weld yn sylweddoli bod Cymru'n wlad ar wahân. Na fysa ti'n disgwyl o bosib, felly mae hynna wedi bod yn braf iawn hefyd. Fysa ti'n cytuno bod e'n dod â rhywbeth newydd i'r farddoniaeth hefyd, achos os ti'n darllen ffiniau enghraifft, sef y gerdd yr awdl sy'n sôn am y daith i India, mae enwau prif ddinasoedd yn cael eu cynganeddu efo'i gilydd, fel Jakarta, Jeddah, Beijing ac yn y blaen. A ydy hwnna wedi dod â rhywbeth newydd i'r cerddi hunain, posibiliadau newydd falle o bosib, dwi'n meddwl? Ar un fi'n credu bod e falle, ynddi? Mae gorwelion newydd yn dod â ffyrdd newydd o feddwl, ti'n clywed beirdd newydd, ti'n clywed lleisiau newydd, ffyrdd newydd o roi barddoniaeth at ei gilydd ac yn y blaen. Ond ar yr un pryd, wrth gwrs, dwi'n rhan o'r hen draddodiad yma yng Nghymru o gyngeneddu ac o ddefnyddio mesurau traddodiadol. Felly yn yr awdl arbennig yna, ffiniau, beth sy'n dod at ei gilydd yn aml iawn, wel, yn amlach yn ffeidio yn yr awdl yna, ydy'r elfen gydwadol yma, falle gyda fach yn y traddodiad,
a wedyn yr arferion eang a newydd yma sydd ar gael mewn llefydd eraill yn y byd hefyd. Felly ie, dwi'n siŵr fod yn dod, mae teithio wrth gwrs yn rhan bwysig o ngherddi, dwi'n meddwl, yn gyffredinol, ond mae hynny'n dod oherwydd bod o'n rhan bwysig o'r traddodiad hefyd, wrth gwrs. Mae beirdd Cymraeg wastad i ryw raddau wedi teithio. A dwi'n gweld hynny'n yng ngherddi'r beirdd o'r oesoedd canol dwi'n ei golygu o bryd i'w gilydd. Mi oedden nhw'n mynd o di i di. Mi oedd y broses yna o deithio yn rhan greiddiol naturiol o'r hyn oedden nhw'n gwneud. Felly dwi'n meddwl bod hwnna'n dod i mewn. Ond yn y pen draw, dwi'n teimlo nad y teithio sy'n bwysig yn y pen draw, ond y bobl, wrth gwrs. Mae'r teithio'n angenrheidiol, mae rhaid gwneud y teithio yna, wrth gwrs. Ond y bobl ym mhen draw'r daith ac ar y daith, dyna'r pethau pwysig, ynddo. A dyna oedd yn bwysig i'r beirdd yn oesoedd canol hefyd. Mae yna bobl yn ogystal â tŷ ar ben y daith, mi oedd yna bobl ar ben y daith, ynddo. Ac i'r bobl hynny ac i'r cynulleidfaoedd hynny oedd nhw'n canu. Felly ie, dwi'n meddwl, falle bod hwnna'n dod allan yn y gyfrol, bod yna lot o bobl yn y gyfrol yma, yng Nghymru a thu hwnt. Ie, na, mae hwnna yn sicr yn dod trwyddo yn lot o'r cerddi. O'n i'n sôn o'r gyfer, mae lot o gerddi cyfarch ac yn y blaen. A ie, mae yna lot o bobl yn dyn nhw, ti'n iawn yn fanna. Jyst i bigo lan ar y pwynt a ti'n sôn am ynglyn â'r mesur traddodiadol, yn amlwg mae llawer iawn o'r cerddi yma yn gerddi cyngeneddol, yn gerddi caeth. Fel dyn ni falle yn meddwl am gerddi caeth, ond mae yna nifer fawr iawn o gerddi lle ti'n defnyddio falle tribannau sydd efo elfen o'r gynghanedd ynddyn nhw, falle ddim ym mhob llinell, ond fan hyn a fan draw. Ydy hwnna rhywbeth newydd sy'n apelio, neu ydy hwnna rhywbeth ti wastad wedi bod yn diddordeb ynddo fe? Mae fe'n rhywbeth eitha newydd, ydy. Fel ti'n sôn, pan ti'n dysgu cyngeneddi, ti'n gwneud, y nod ydy creu englyn, a wedyn ti'n mynd ymlaen at y cywydd. A dyna dwi wedi bod yn gwneud gan fwyaf wrth gyngeneddi. Ond yn fwyaf diweddar, dwi wedi teimlo weithiau, oherwydd bod fi'n cael nifer o wahanol gomisiynnau, weithiau dydy'r cywydd a'r englyn, felly bod nhw ddim cweit yn ffitio beth sy'n angen ar gyfer y gerdd. Dwi wedi bod yn chwilio wedyn ymhellach i weld be arall sy'n ar gael. Mae yna gyfres yma o gerddi Seren Estial, nes i ar gais Catrin Finch ar gyfer sioe ganddi hi yn Steddfod Fenni 2016. Nes i benderfynu wneud sonedau yn benna a rhigymau yn y casgliad yna, oherwydd bod nhw'n cyd-fynd, o'n i'n teimlo, gyda'r deunydd, sôn am y planedau, ti eisiau rhyw fesur eitha mawreddog, o'n i'n teimlo. O'n i'n meddwl falle bod y soned yn gweithio yn y fan yna. Lle na fyse'r englyn a'r cywydd o bosib yn gweithio cystal. Ond ambell i beth arall, o'n i'n teimlo, enghraifft, mae yna ddwy gyfres o dribannau yn y gyfrol nes i sgwennu ar gyfer priodasau fy mrawd a fy chwaer. A o'n i'n teimlo bod y rheini, bod y mesur yna yn gweithio i'r dim, oherwydd yng ngreddfi ar y dechrau oedd gwneud cyfres o englynion, neu o bosib rhyw gywydd, ynddo. Ond wedyn o'n i'n teimlo bod hwnna ddim cweit yn gweithio, o'n i'n teimlo bod fi eisiau gwneud rhywbeth chydig bach mwy, mwy rhydd, ac eto yn dal eisiau cyngeneddu. Wedyn, oedd y triban yn gweithio i'r dim yn hynny o beth, oherwydd dwi wedi bod yn darllen lot o dribannau traddodiadol dros y blynyddoedd diwethaf yma, a di sylweddoli bod nhw'n frith o gyngeneddion. Yn aml iawn yn y llinell ola, ond hefyd yn y llinell eraill nawr ac yn y man. A mae yna duedd, dwi'n teimlo, i beidio trin y mesurau hynny fel y triban a mesur y tri thrawiad, os lici di mesur Carol Fai. Peidio meddwl am y mesurau yna fel mesurau traddodiadol caeth. Ond mewn gwirionedd, os ydych chi di ar yr enghreifftiau hanesyddol ohonyn, maen nhw'n llawn cyngeneddion. Ac yn amlwg mi oedd beirdd oedd yn medru cyngeneddu yn dda iawn yn defnyddio'r mesurau yma fel mesurau caeth.
Felly dwi'n teimlo, yn bersonol, dwi'n teimlo bod fi wedi ail ddarganfod y rhan yma o'r traddodiad o ddim ar gael i fi cyn hynny. A falle bod yna faid, dwi'n meddwl bod yna obsesiwn eitha mawr am yr 4 mesur ar 20 bond i grybwyll. Ond rhyw fath o gasgliad digon artiffisial ydy'r 4 mesur ar 20 mewn gwirionedd. Rhywbeth nath Dafydd a Bedmwnd i wneud mwyn trio cadw beirdd eraill allan o'r traddodiad. Wel, stwffio hynna dwi'n deud. Oherwydd, mewn gwirionedd, dwi'n gwybod, hanner dwsin o bosib o fesurau o'r 24 yna, mewn gwirionedd yn ei defnyddio yn aml. A mae'r lleill, wel, maen nhw'n rhyw fath o arteffact, dys neb rili yn defnyddio yn aml iawn. Ond mae yna ganu gwych wedi bod ar y triban, a mesur y 3 thrawiad ac yn y blaen. Ond dyn ni ddim o bosib yn ystyried nhw fel rhai caeth, felly mae hwnna'n rhyw fath o bosib bod yn rhyw fath o genhadaeth gen i, sy'n o bosib yn dechrau dod i'r golwg yn y cerddi hyn. Ie, na, diddorol iawn. Ti'n sôn am syniad o gomisiynnau yn dod fyna. I ba raddau, mae'r rhan fwyaf falle o'r cerddi yma yn gerddi sydd un gomisiwn o ryw fath, neu'n cyfarch rhywun, neu rhyw sefydliad, neu yn gerddi sydd wedi dod at un gystadleuaeth, neu noson, wedi sgwennu at noson farddoniaeth o bosib. Pwy mor aml falle wyt ti jyst yn ista lawr i sgwennu rhywbeth sydd heb unrhyw un o'r pethau yna yn hlwm ag e? Wel, falle mae'r cwestiwn yw, pryd ydw i'n cael amser i ista lawr? Dwi'n gwybod. Ti'n gwybod yn iawn Hywel, mae bywyd yn ufflor o brysur. Dyna'r broblem dwi'n teimlo. Mae'r ffaith mod i mae'r ffaith bod yna gymaint gynifer o gerddi comisiwn, fel ti'n sôn, a chyhoeddus yn y gyfrol yma, yn adlewyrchu'r ffaith. Dim ond y cerddi hynny yn aml iawn yn medra i fforddio rhai amser iddyn nhw. Naill ai oherwydd bod nhw'n talu ffordd, ac bwysleisio'r ffaith bod ni'r beirdd dyn ni'n ennill arian mawr iawn yn neud y cerddi yma, ond mae yna rhywfaint arian yn dod i mewn ynddo. Neu, wrth gwrs, bod wirioneddol angen y gerdd ar gyfer noson fyw. Os dwi ddim yn gorffen y gerdd ar gyfer y noson honno, wel, dyna ni, mae'r cyfle wedi mynd. Felly mae rhaid, mae yna ddedlain efo'r cerddi yma. A mae hwnna wedyn yn sianelu y meddwl mae o'n gorfodi i sgwennu ynddo. Felly dwi'n meddwl mai dyna'r rheswm pam bod cynnifer o'r rhain yn gerddi cyhoeddus yn y ffordd yna. Ond ie, fysa'n braf iawn. Falle ar ôl i ni ymddeol, gan i gyfle falle i sgwennu pethau bysa ni ddim yn cael yn talu o rydrwydd amdanyn nhw. Os nag oes amser i eistedd i sgwennu pethau just hefyd rhyw gomisiwn yn y byd, os amser i eistedd i ddarllen rhywbeth? Cos y cwestiwn nesaf, be yw'r dylanwadau arna ti o ran barddoniaeth neu ryddiaeth neu unrhyw beth ydy, yn llenyddol neu fel arall, beth yw'r dylanwadau ar hyn o bryd? Wel, un o'r beirdd dwi'n mynd yn ôl ac yn ôl ato fo yn aml iawn ydy Dick Jones. Yn aml iawn, os dwi angen ysbrydoliaeth, os dwi'n teimlo bod fi angen cael y cogs yn troi. Yn aml iawn, dwi'n troi at gyfrolau Dick. Mae o'n helpu bod yna gymaint o gerddi ganddo fo. Mae yna gorff mawr o gerddi gan Dick Jones, felly. Dwi'n aml iawn yn mwynhau troi atyn nhw. Oherwydd mae yna elfen lafar gyhoeddus fyw iawn yn ei gerddi fo hefyd. A dwi yn teimlo ar ôl darllen 2 neu 2 cerdd gan Dick, dwi yn teimlo bod y llinellau fel pe bai nhw'n dod naturiol i mewn i'r meddwl, ynddo. Felly mae Dick yn ysbrydoliaeth go fawr. Yn Saesneg, dwi wedi bod yn darllen dipyn o Seamus Heaney yn ddiweddar. Dwi'n dipyn o fan o bethau Seamus Heaney. Ond fel arall, chydig iawn o amser dwi'n cael cyfle
i ddarllen nofelau yn anffodus. Dwi'n wedi darllen nofel ys tro, a dwi eisiau gwneud. Ond falle un peth arall ydy'r cerddi hynny dwi yn ei astudio drwy fy ngwaith. Mae rheini yn amlach yn ffeidio yn rhoi ysbrydoliaeth hefyd. Dwi wedi golygu dipyn o gerddi o'r Oesol Canol pan o'n i'n gweithio yn y ganolfan i'w chyfrydiau yma yn Aberystwyth. Mi nes i olygu gryn dipyn o gerddi gan Gitar Glyn. Mae o'n fawr arbennig ynddo, a wedi di ond gael dy ysbrydoli wrth darllen i gerddi gwych o. Ond hefyd yn fwy a diweddar, dwi wedi bod yn troi at waith Hugh Morris, bardd oedd yn byw yn yr ail ganrif ar 15. Mae darllen i gerddi o hefyd, oherwydd bod nhw mor agos mewn gwirionedd at yr hyn dyn ni'n gwneud heddiw o ran canu i wahanol bobl yn y gymdeithas. Dyna oedd o'n gwneud hefyd. Dwi'n meddwl bod o'n hawdd anghofio bod beirdd yr uchelwyr yn canu i un haen yn unig yn y gymdeithas yn dweud. Dim ond i'r uchelwyr oedd nhw'n canu i'r addehelaeth iawn. Ond mi oedd beirdd yn y cyfnod modern cynnar fel Hugh Morris, mi oedd nhw yn canu i nifer fawr o wahanol bobl glawd a phobl gyfoethog ac yn ymwneud. Fel dyn ni yn aml iawn yn gwneud heddiw. Felly mae'r gwaith yna, mae'r cerddi hynny yn rhoi ysbrydoliaeth i fi. Okay. Cyn bod ni'n rhedeg mas o amser yn chwilio, ti eisiau darllen cerdd o'r gyfrol? Ie, iawn. Na i ddarllen hon, sef, dyn ni wedi sôn dipyn am Aberystwyth, ond mae hon yn gerdd nes i sgwennu ar gais rhai o gyngorwyr lleol yma yn Aberystwyth. O'na ymgyrch rai misoedd yn ôl, wel, chydig yn ôl, oedd yr ymgyrch oedd i drio cael Aberystwyth yn dref ddi-blastig. Dyna oedd y syniad. Cael cwmnïau yn y dre, busnesau yn y dre, i ddefnyddio llai o blastig. Felly, dyma'r gerdd i gefnogi'r ymgyrch. Aber ddi-blastig anhysbys. A dychmygu, wrth gwrs, mae fi'n mynd i rhyw fath o gyfarfod lle fyswn ni'n cyfadde mae fi'n gaeth i rhywbeth. Bobl Aber, lawer drwy'r wlad. Heddiw o gael gwahoddiad i'r trafod, carw'n godi a dweud fy nghyffesiad i. Dwi'n gaeth i gartons llaeth, llwyd, ac arianfags y grawnfwyd. Caeth hyd ddibyniaeth beunydd i bacs o wyth, i'r bocs sydd. Ie, junkie. Ond, chi'r piod, clywch y bardd, cyn coelio'ch bod werin gref yn tref, ers tro uwchlaw hynny, clywch heno yma air o ymraeth. Rydyn ni i gyd i'r rheini'n gaeth, i'r bagiau pecynnau cig, yn bobl wastid a'r blastig. Gleifion, na ddigalonwch. Nid yw ein tre dan y trwch, aber mae amser mi hwn i wneud yn well newidiwn. Eisoes aeth yn ôl y sôn wober air i Abereiron, a gwaen unau gan hynny nawn yn well yn fan hyn. Byddwch yng nghlyw'r rhybuddion fel llu hardd, y dref well hon, plygwn, dolenwn drwy'r wlad, ac fe wyrwn gyfeiriad. O bell, ar afon i'r bai. Hyd y daith nid yw hithau'n afon union, mae'n heini. Ie, troi yw ein natur hi. Rhaid para fel yr afon. Yna'n dref byddwn rhyw dron rhydd o iau'r pecynnau caeth. Rhydd o boen gordd i byniaeth. A byddwn, rhag ein boddi dan wast ein bywydau ni, yn dal llaw, yn arbed llwyth, heb blastig, yn bobl Ystwyth. O, diolch yn fawr iawn. Mae hwnna'n crynhoi neu'n adlewyrchiad da iawn o'r gyfrol, dwi'n meddwl, yn gorffen efo'r Ystwyth yn fanna. Da iawn, diolch yn fawr iawn. Yn rhoi blas o weddill y gyfrol. Ni'n tynnu tua'r diwedd yn ara bach.
Mae'r hael bron anghyrraedd yn fan hyn, mae'n symud rhwng yr ystafell, mae chydig brydau cyn bod e'n anghyrraedd i. Mae un cwestiwn wedi dod i mewn, a mae wedi dod gan Neu, a dwi'n cymryd mai Aneirin Caradog sydd wedi holi'r cwestiwn. Ond na i ofyn y cwestiwn, a wedyn na i symud ymlaen i gwestiwn arall sy'n cyd-ddigwyddiad. Felly y cwestiwn ydy Eurig yn tyfu'r barf unwaith eto? Mae ganddo farf i alw chi arno pan mae'n cyrraedd i lawn dwf. Felly cwestiwn pwysig, dwi'n siŵr mae pawb sy'n gwrando eisiau gwybod yr ateb iddo. Ond wyt ti eisiau mateb i'r cwestiwn yna? Dyna'r cwestiwn, Hywel. Ydw i eisiau mateb i'r cwestiwn Neu. Ond na, diolch Neu am y cwestiwn. Na, i ddweud y gwir, mae wedi dechrau cosi heddiw. Felly dwi'n mynd i gael gwared o'r farf yn go fian, dwi'n meddwl. Ond digwydd bod, mae yna gerdd i'r farf yn y gyfrol. Felly, os ydych chi eisiau darllen cerdd fawr i fy marf y hun, mae hi yn y gyfrol. Da iawn. Ond yr rheswm oedd yna'n gyd-ddigwyddiad, achos o'n i am holi be arall sy ar y gweill, a mae yna gyfrol arall yn gweithio i ffordd trwy'r wasg ar hyn o bryd yn does, cydweithio gyda Aneirin ar y gyfrol. Ie, ti'n iawn Hywel. Ie, mae yna gyfrol ar ei ffordd, fel ti'n sôn gyda ni, o'r enw y Gynghanedd Heddiw. Cyfrol arall gyda Barddas. A mae'r gyfrol hon yn gyfrol amlgyfrannog. Felly mae yna fi a Aneirin, fel o ti'n sôn, sy'n golygu'r gyfrol. A fydd i allan gobeithio ym mis Awst neu rhywbryd dros yr haf. A mae yna nifer fawr o wahanol gyfranwyr fel o'n i'n sôn, cynnwys Grig Mews, Mererydd Hopwood, Cynfael Lake, mae yna nifer fawr iawn. Yn cynnwys ti dy hun, Hywel, hefyd mae yna nifer o wahanol gyfraniadau byrion hefyd yn ogystal â darnau mwy. Ond mae pob un o'r cyfraniadau, mae'n trin rhyw agwedd ddiddorol ar y Gynghanedd Heddiw. Felly, dwi a Neu wedi bod yn brysur iawn yn golygu'r gyfrol yna dros y misoedd diwethaf yma, a dyn ni'n teimlo eitha cyffroes ddweud y gwir, dyn ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn i'w gweld i wedi i chyhoeddi. Ond mae'n mynd i fod yn trafod rhai o'r pethau, ti'n sôn am gynt agweddau ar y Gynghanedd a sôn am y Gynghanedd, llawer iawn o agweddau ar y Gynghanedd heddiw, fel mae'r teitl yn awgrymu. Ie, fel mae'r teitl yn awgrymu, ie. Be o'n i'n teimlo, fi a Aneirin yn teimlo, oedd bod yna ddiddordeb enfawr wrth gwrs yn y Gynghanedd. A wedi bod ers degawdau yn gwirionedd. A mwy o bobl yn dysgu ac eisiau dysgu'r grefft. Ond hefyd ar ben hynny, bod yna lot fawr o astudiaethau diddorol iawn wedi bod a torri tir newydd wedi bod yn hanes astudiaethau cyngeneddol dros yr hanner can mlynedd diwethaf yma. A ni'n teimlo falle bod ni'n amser i ddechrau mynd ar ôl y pynciau hynny. Ac i weld yn y pen draw mewn gwirionedd, os oes yna unrhyw fath o agenda gyda ni'n dau fi a Aneirin fel golygyddion, ydy mwyn trio dangos gymaint o amrywiaeth sydd yn y byd hwnnw, yn y byd cerdafod heddiw. Mae yna lot o wahanol bobl lot mwy mewn gwirionedd o amrywiaeth pobl yn defnyddio'r Gynghanedd heddiw nag erioed o'r blaen. A dwi'n meddwl yn sgil golygu llawer iawn o gerddi cyngeneddol o gorffennol erbyn heddiw, pethau o ddim ar gael o gwbl hanner can mlynedd yn ôl. Dwi'n meddwl bod ni'n gallu gweld y Gynghanedd mewn ffordd newydd erbyn hyn. Felly, dwi'n teimlo eitha cyffroes am y gyfrol i'w chael hi allan. Gret. Gobeithio bydd hi allan nes mlaen yr haf yma. Felly cadwch olwg allan am honno, phob lwc gyda honno hefyd. Wel ie, ni'n tynnu ti ar diwedd. Os yna unrhyw beth arall ti eisiau dweud am y gyfrol? Rhywbeth ni ddim wedi sôn amdano hyd yn hyn? Byd nawr iawn, jyst cofiwch mae dyna'r llawr. Yn syml iawn, prynwch chi. Mae ar-lein. Mae'r siopau llyfrau, mae'r gwefannau'r siopau llyfrau i gyd, yr ei da i gyd, maen nhw'n chi'n gallu prynu copi ar-lein. Felly awch at wefan eich siop lyfrau leol chi.
Felly, dyna'r unig beth, dwi'n meddwl. Diolch. Diolch i ti hefyd, Hywel, am hwn. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Dylen ni weid ar y diweddryn, os ydych chi yn byw yng Nghyffiniau Aberystwyth, bydd Eurig a finne gobeithio yn dod nôl gyda nosweithiau cicio'r bar, nosweithiau cerddoriaeth a barddoniaeth yng nghanolfan Celfyddydau cyn gyntedd ag y bo modd, cyn gyntedd ag bod i'n ddiogel i ni wneud pethau felly eto. Felly bydd y croeso mawr iawn i chi ymuno gyda ni yn fanna. Ond wrth i ni dynnu ti ar diwedd, licen ni ddiolch yn fawr iawn am y cyfle. Diolch i'r Steddfod Amgen am y sesiwn yma heno ac am y sesiwn eraill i gyd sy'n digwydd. Diolch i Dafydd am y cymorth technegol. Diolch i Barddas am gyhoeddi. A diolch i ti, Eurig, am y gyfrol a llongyfarchiadau mawr arni unwaith eto. Diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi ymuno gyda ni heno. Gobeithio bod chi i gyd wedi mwynhau. Gobeithio newch chi mwynhau'r gyfrol hefyd. Felly, noswaith dda wrth iddi fachludo droson ni yma yn Aberystwyth. Noswaith dda a cadwch yn ddiogel bawb. Diolch yn fawr. Hwyl.